Chinram Au Aw rak thlir rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. August ni 12, 2025, zinglam ih thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu ralhrang in Hakha ah mino 10 an kai lala. Dothlengnak hriamkai pawl thawn kan tonawknak cu maihma khua mahte lairel theinak ding a si, tiah KIA ralbawi Lieutenant General Kon Maw in a sim. Bamaw khuapi lak doawknak sungah battalion hotu telin ralhrang 100 hrawng thi le hliamtuar an um. Taluk khuapi lak doawknak ah ralhrang pariat an thi. Ralhrang ih bomthlakmi ah mipi menmen mi 11 an thi. Tanintai peng ah ralhrang pali an thi timi pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingah kan lo sawm. Ralhrang in Hakha ah mino 10 an kai lala. Chin ramkulh Hakha khuapi ah khawmpan mino 10 cu ralhrang in an rak kai lala, tiah CHRO in thu an suah. August ni 10 Cawlhni sun ah khan khawmpan Hakha mino 10 cu ralhrang in an rak kai. Kaihtawngtu pawl ah kum kim lo minung pahnih an tel. August ni 11 tiangah an thlah hrih lo ih Hakha palik kem ah an hrem lai. Nu le pa le kawhhran upa pawl in an buaipi rero lai, tiah CHRO in an sim. Kan dung August ni 3 khalah khan ralhrang in khawmṭiak tlung Hakha mino 40 an rak kai zo. Atu vekin ralhrang pawl an cangvaih dan hi Chin ramkulh sung biaknak dan buar an si, tiah CHRO cun an thusuahmi sungah an tarlang. Dothlengnak hriamkai pawl thawn kan tonawknak cu maihma khua mahte lairel theinak ding a si, tiah KIA ralbawi Lieutenant General Kon Maw in a sim. Kachin ralkap KIA cun July thlacem zawng ah khan KIA hmunpi Laiza khuapi ah NUG cozah, Chin Brotherhood le Yaw Army pawl thawn tonawknak kan nei, tiah KIA ralbawi Lieutenant General Kun Maw in Facebook parah a ngan. Tlangpar hriamkai pawl le KIA pawl karlak tonawknak kan neih ṭum ah maihma khua mahte lairel theinak le maike par ih mahte din thei dan ding a hleice in kan rel khawm. Maike par ah mahte din thei ding hi miphun tinkim le ram tinkim in kan zuam dingmi a si. Mi kut sungah ziangkim va ap loin mahte din thei kan zuam ding. Myanmar ram saklam ih Kachin ramkulh thawn ramri a dai awmi ramkulh sung ihsin tumtah bang awmi pawlkom pawl thawn kut kan kai aw ding ih mahte din thei kan zuam ding tiah kan rel khawm. Cun Chin Brotherhood le KIA pawl hi a hmaisa bik kan tonawknak a si. Ṭhalpau dothlengnak ih hriamkai pawlkom rak ding hmaisa bik Yaw Army thawn cun kan tong aw ringring ṭheu, tiah Lieutenant General Kun Maw cun a ngan. Cuih tlunah ralkap kawngsil in remnak relkhawm dingin sawmnak online meeting cu kan tuah lo ding ih KIA palai pawl thawn Myitkyina ah tong aw thei ringring kan si, tiah Lieutenant General Kun Maw cun a sim. Tufang khalah Kachin ramkulh ih Bamaw le Phakan peng pawl ah doawknak sosang tuk lai ih KIA le an ṭuanpi pawl in nikum 2024 kum thawk lam ihsin tuihsun ni tiangah Kachin ramkulh le Shan ramkulh sak lam ihsin Mahbing, Miuhlah, Luaice, Dawhphung Yan, Miutit, Sinbu, Injin Yan, Sumprabum, Sahdung, Chiphui, Sawlaw, Panwa, Kanpaihṭi, Mansi khuapi tiin khuapi 14 le ralhrang kem 300 hrawng an laksak ngah zo. Bamaw khuapi lak doawknak sungah battalion hotu telin ralhrang 100 hrawng thi le hliamtuar an um. Kachin ramkulh Bamaw khuapi lak doawknak sosang peh lai ih ralhrang lam ihsin battalion hotu le ralkap bo thum pawl telin minung 100 hrawng thi le hliamtuar an um zo, tiah Kachin thuthang hram in a sim. Ralhrang lawng pawl in ralthuam le minung an rak bet hnu ihsin Bamaw khuapi sungah doawknak sosang ciamco ih doawknak sungah Sakakha 21 ihsin battalion hotu le captain pakhat pawl an thi. August ni 2 hnu ihsin Bamaw khuapi sungah doawknak sosang ciamco ih ralhrang lam in nitin rori in bom an thlak. Drone koko an hmang. Ni 7 ni doawknak ah drone ralkap hotu captain a thi, tiah Kachin thuthang hram cun a sim. Bamaw khuapi hrambun Amata 366 Pukpi Battalion sungah ralhrang le KIA ṭangrual pawl nasa tein an kap aw ih ralhrang lam ihsin minung 100 hrawng cu thi le hliamtuar an um. Mithi ruang le hriamhma ngah pawl cu Sakakha 21 ah an thiar ih dung an sip thluh. Cuih tlunah KIA ṭangrual pawl in hriamhreipi an kahnak khalah Sakakha 21 sung ih ralthuam retnak an kap ngai ih thi le hliamtuar an tam tuk ding, tiah thuthang hram cun a sim. Taluk khuapi lak do awknak ah ralhrang pariat an thi. Mandalay ramṭhen Minthian pengkulh Taluk khuapi khuate pawl ah ralhrang le mipi ralkap pawl karlak nasa tukin an kap aw ih ralhrang lam minung pariat thi in PDF minung pali in hriamhma an tuar, tiah Taluk PDF pawl in an sim. August ni 9 zinglam nazi 7 hrawngah ralhrang minung 40 hrawng thawn ṭanhmun an khuarnak Taluk khuapi khuasung ih ralhrang kem pawl cu do an tuar ih kap hnih do awknak nazi 7 zikte a suak, tiah theih a si. Kem langah zikte tiang kan do thei. Khuatalam ihsin kan umnak lamah helicopter le howitzer pukpi thawn an hun kah bom ruangah dung kan sip sal, tiah Taluk PDF ṭuanvo neitu Ku Ṭin Mawng in a sim. Do awknak sungah ralhrang lam ihsin minung pariat an thi, tiah tualsung thuhla theitu pawl in an rel ih Taluk PDF sungtel minung pali pawl khal in besia tuk loin hriamhma an tuar ve, tiah theih a si. Taluk khuapi sung ih an retdarmi ralhrang pawl cu tualsung mipi ralkap ṭangkhawm pawl in a va luh cil lai ah khuapi thlang lam ih ralhrang an tuahnak hmun tiang dung an sip thluh, tiah an sim. Kan dung February ni 1 khalah Taluk khuapi lak do awknak cu tualsung mipi ralkap ṭangkhawm pawl in an rak fehpi ih ralhrang pawl khal in cawl loin vanzam an hman ruangah mission hlawhtling loin mipi ralkap pawl cu dung an sip sal. Cumi do awknak pawl khalah ralhrang lam mithi tampi um in PDF paralṭha pakhat le khuasungmi panga an thi. Cuih tlunah khuasung umnak inn 50 hrawng khal a kangral, tiah theih a si. Ralhrang ih bom thlakmi ah mipi menmen mi 11 an thi. Sakai ramṭhen Sakai peng Ṭawngyin khua kiang ih mawṭaw pawl an colhnak rawl dawr ah ralkap kawngsil in jet fighter pali in bom an thlak hrim ruangah mipi menmen mi paruk an thi ih hriamhma ngah khal an tam tuk, tiah World Informational Network ih ṭuanvo neitu in a sim. Mani sun August ni 11 sun hnu nazi 2 hrawngah Sakai peng Ṭawngyin khua kiang ih mawṭaw pawl an colhnak rawl dawr ah Tada-U vanralkap hmunpi ihsin jet fighter pahnih le Meiktila vanralkap hmunpi ihsin jet fighter pahnih an ra ih bom vei 20 an thlak. Bom puak ah mipi menmen mi paruk an thi ih hriamhma ngah an tam tuk ruangah mithi an pung bet lai thei. Cuih tlunah mawṭaw pali khal a kang ih inn ṭhenkhat khal a siat. Sakai le Wetlet ramri ih Sakai kiangah ralhrang pawl in hmunram an rak nor. Cumi ruangah khualtlawng veivak mipi pawl siseh, mawṭaw pawl khal an hrantang thluh. Hitawk kiangah rawl dawr a um ih rawl dawr ah an cawl khawm. Culai fangah ralkap kawngsil in bom pakhat an run thlak. A kiang ih um phungki tlawng khal an thlak. Kan theih cin ahcun mi paruk an thi ih mi 10 leng loin hriamhma an tuar. Do awknak zianghman um loin an thlak hrimmi a si. Jet fighter pali rori an rak hmang, tiah ṭuanvo neitu cun sim. Makui ramṭhen Pau peng nisuahnak lam khalah ralkap kawngsil in vanzam in bom an thlak hrim ruangah mipi menmen mi panga an thi ih 30 leng loin hriamhma an ngah, tiah buaipitu pawl in an sim. August ni 11 zinglam nazi 9 hrawngah ralkap kawngsil in Y-12 vanzam in Pau peng nisuahnak lam ih khuate pawl ah bom 50 tlun hmangin vei 13 leng lo an thlak. Bom puak ah nauhak pakhat telin Siahkhuahli khuami minung pathum an thi ih minung panga in hriamhma an tuar. Pau peng nisuahsak lam ih Muktaw khua khalah minung pakhat a thi ih Ngiaungpindai khua khalah minung pakhat a thi. Cuih tlunah minung 30 leng lo hriamhma an ngah ih an lakah ngaihtuah um zet khal an um. Pakhuku hrambun ṭanma 101 ihsin ration phurtu pawl thawn ralhrang ralkap 1000 rual lai in hmunram an rak nor ih Ngamuhci khua ihsin Ngiaungpinta khua an thleng zo. Cuih ralhrang pawl in mipi menmen 20 leng lo an kai ih ralphaw ah an hmang. Yipialan sung khalah ralhrang pawl an thleng zo. Sinti khua khalah ralhrang 200 hrawng an tang lai. Ration phur mawṭaw pawl khal Ngamuhli le Ṭhanṭaw kung karlak an thleng zo, tiah khuasungmi pakhat cun a sim. August ni 10 khalah ralhrang 100 rual lai in Sinti khua an luhcilh ih khuasungmi pawl an kai. Cun Pinsu khua lam ih an feh lai ah an kaihmi pawl an thah sal nain Sinti khua ah Biusawṭhi pawl an lut sal ih thilri pawl an la, tiah hmunram um pawl in an sim. Tanintai peng ah ralhrang pali an thi. Tanintai ramṭhen Tanintai peng Tamukchung khua kiangah ṭanhmun khuartu ralhrang pawl an kap ih ralhrang pali an thi, tiah Mik pengkulh PDF Battalion 2 ṭuanvo neitu in a sim. August ni 10 zinglam nazi 9 hrawngah Tanintayi peng Ṭamukchung khua kiangah ṭanhmun khuartu ralhrang pawl kan kap. Kap hnih do awknak zanlam nazi 4 tiang kan rei ih ralhrang pali thi in 10 lenglo in hriamhma an tuar. Mipi ralkap lam khalah paralṭha ṭhenkhat in hriamhma an ngah ve. Ralkap Kawngsil in July thlacem zawng ihsin Letawngya le Ṭamukchung khua kiang ih ṭanhmun an khuar ruangah nitin do awknak suak ih mipi pawl bat hrim in hriamhreipi khal an kap. Curuangah tualsungmi pawl siseh, khualtlawng veivak pawl khal ralring cio dingah le mipi ralkap pawl in ralrin peknak thu an suahmi pawl ṭhaten thlun cio dingin mipi an theihter. Hi raldonak cu Mik pengkulh PDF, Battalion 2, Company 2, Company 3 le Tanintayi peng Pakapha pawl ṭangrual ih an do khawmmi a si. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan lungawi. Zanlam ah thuthang dang thawn kan tong leh sal ding.